Hello guys, magandang araw. Toyota Race po. Kaka-PMS lang. 21,000 kilometer. So, i-reset natin po yung oil deterioration warning. So, ganito lang po ito. Nandito po sa left ng steering ang pag-resetan. Lumabas po yun. Hanapin natin dyan po yung settings. Dito pa rin tayo. Yan o. Yun yung settings. Settings yan ho. Then, hanapin natin dito sa baba yung oil deterioration warning. Pindot natin. Yan o. Yun na po. Nakikita nyo ho ba? Oil deteriorate warning reset. So pag lumabas na ho yan, tapos sa setting po tayo sa left side. Pag lumabas na ho yan, ipindot nyo na ho yung enter. Tapos pagkapindot yung enter, lalabas yung oil. Lalabas po yung oil deteriorate warning reset. Reset after change oil, sabi. Activate reset. Meron kang pagpipilian po dyan na yes or no. So pipiliin po natin ay yes. Yan. So up and down lang po ito. Yes or no lang po. Yan. So dahil i-reset natin, lagyan natin sa yes, then enter. Yan. Completed. Yan na po siya. Tapos na.